אין מאנטשעסטער אין די twenties, אין די כ' יארן, נישט די twenties, די כ' יארן, די sixties I guess, איז געווען דארט א איד וואס האט געלערנט דארטן אויף די צייט, איז געווען א אלטע רוסישע איד, געהייסן רב דובאוו שרייבט ער, וואס פלעגט אנקומען יעדן טאג צו שחרית at least, ער איז שוין געשטאנען מיט די טלית און תפילין א שעה, at least א שעה פריער. האט מען אמאל געפרעגט וואס איז דאס, האט ער געזאגט אז ער איז נאך געווען אין רוסלאנד בשעת ניקאליי איז געווען אין קאנטראל, דער צאר, דער צאר פון רוסלאנד, און ער געדענקט אז ער איז אמאל אדורכגעפארן דעם דערפל, און א חודש פריער האט מען שוין אנגעהויבן מיט הכנות מיט flags און statues, און די טאג וואס עס איז אנגעקומען איז יעדער איינער שוין געשטאנען אזוי ביי די שטריק ביי די lines א שעה פריער. זאגט ער איך בין געווארן היימיש מיט אידישקייט שפעטער, אויב פאר די צאר ניקאליי פאר איין מאל דארף מען זיך שטעלן א שעה איז זיכער פאר להבדיל בין אלף אלף הבדלות פארן אייבערשטן דארף מען קומען כאטשיג א שעה פריער. געמאכט אזא חשבון הנפש אזוי פלעגט ער טון. so אין די פרשה שטייט והיה עקב תשמעון, זאגט רשי אלו המצוות שאדם דש בעקביו, און די צדיקים זאגן דאס איז פון די זאכן וואס אנהייב זעט עס אויס ממש ווי קלייניקייטן like big deal, און ממילא by default איז מען מזלזל מיט דעם, אבער באמת איז דברים מחשיבים עד מאוד, דברים האנו מרומו של עולם, אין די big picture האט it takes up a lot of space. למשל, אנקומען צום דאווענען פרי, איך יעדע איך רעד נישט וועגן צוגייטן א שעה פריער, אבער יעדע איינער אביסעלע מער ווי יעצט, וועט מען זייער שנעל זען א גרויסע חילוק אין דאווענען, קומען צום שיעור אין צייט, זיין אפילו אפאר מינוט פריער, on that note, זאל די אייבערשטער העלפן ס'זאל מקוים ווערן דיין חלום, מ'זאל זיין אין צייט און זיין פרי, have a wonderful evening and thank you for listening.